Tere õhtust, head vaatajad! Meie kevadpühad või lihavõttepühad või ülestõusmispühad on selleks korraks jäänud selja taha. Poliitiline elu on tormiliselt keema läinud ja kuigi meie põhiteemaks on jätkuvalt riigireform, ka tänases saates, siis ma tahaksin sissejuhatuseks küsida meie headelt külalistelt, kes on need samad, kes olid ka eelmisel korral, et mis siis ikkagi see valitsuse praegune koosseis ja nimekirja, et missugustele muudatustele, nii oodatutele kui ka mitte oodatutele, võiks nagu vihjata, sellepärast, et päris uusi ja tundmatud inimesi valitsuses ei ole, aga samal ajal tundub, et on väga palju üllatavaid valikuid ministrite osas ja võib-olla ka valdkondade osas. Teatud ümbermängimised on, aga mis mind nagu üllatas, et kui vaata nüüd persoone, et kunagi räägite, et juhid autobaasi või valitsust, siis paistab, et osa inimesi nende hulgas on nii võimekad, et tekib küsimus, et kas on tähendust, mis valdkonda sa juhid või on tähendus lihtsalt, et oled juht. Ja see nagu paneb küll mõtlema, et kas siis uusi jõude ei ole ja kui nad on, miks nad välja ei tule, et need käitumismallid ja mustrid on enam-vähem teada. Raske on mitte nõustuda nende kommentaaridega, et mõnes mõttes eks see uus valitsus ole eelmise või üleeelmise valitsuse nägu väga palju. Me läheme nagu ajas mõned aastat tagasi, et kõik uued inimesed, kes vahepeal võimule või ministeeriumi juhtima said, on nüüd jälle riigikogus või kuskil eemal ja tulevad jälle nii-öelda sellised tavalised kahtlusalused, nagu inglise keeles öeldakse, et kes tulevad siis tegutsema. Aga mis puutub selles riigihalduse küsimusse, et siis ma arvan, et see ongi nagu tõesti kõige huvitavam täna võib-olla selles mõttes, et seal me näeme selliseid inimeste ja korralduse kaudu muudatusi. Et mujal me näeme lubadusi, et me kunagi eelarve võimaluste tingimustes ja nii edasi hakkame siis arendama midagi, aga seal me näeme, et juba üritatakse midagi nagu poliitilises otsustamises ja poliitilises korraldamises ümber teha. Ja siin võib-olla ongi nagu võib-olla ei ole päris selge isegi, et mis see riigihalduse küsimus siis tähendab, et tekib rahandusministeeriumis riigihalduse minister, aga mõnes mõttes me võime vaadata seda kui sellist nagu loogilist sammu ajas. Et kui me vaatame umbes 4-5 aasta perspektiivis, siis rahandusministeerium on järjest rohkem saanud selliseid avaliku halduse ülesandeid endale. Et Maris Lauri endine minister pidi rääkima ametnike arvust juba riigikogule ja nii edasi. Et seal on nagu koos sellised traditsioonilised rahanduse küsimused ja siis mingil määral järjest rohkem sellist nagu avaliku halduse struktuuri, inimeste korraldamise ja neid küsimusi. Ja mõneti peal tundubki, et esimese hooga vaadates, et see riigihalduse minister hakkab natuke nende asjaga tegelema, sellepärast, et teiselt poolt on ju koalitsiooni läbirääkimisse rõhutatud, et see nii-öelda kohaliku omavalitsuse reform jääb peaministri kanda. Ja kohaliku omavalitsuse reform ei ole ainult rahandusministeerium, aga see on ka siseministeerium, keskkonna või maaeluministeerium nüüd ja kõik muud. Et sealt võib tulla veel selliseid nii-öelda huvitavaid lahendusi, aga võib tulla veel hullemaid või veel keerulisemaid lahendusi, kui meil siiamaani olnud, et me ei suuda kokku leppida, kes see kuhu minema peab. Ja siis neid huvitavaid korrelatsioone pakutakse välja, et näiteks, et kuivõrd meie elanikond on vähenenud, et siis peaks ka ametnikond vastavalt sellele protsentuaalselt vähenema. Et ma ei tea, missugusel sajandil võidi teha niisuguseid arvutusi, et mitte see suhe ei ole oluline, vaid ikkagi see efektiivsus on oluline, et võib-olla neid ametnike võiks veel 3 korda vähem olla ja olla ikkagi väga efektiivne ja võib-olla neid ka 10 korda rohkem ja ikkagi see tulemust ei anna, et ma ei tea, see on niisuguse maailmarevolutsiooni ja lambakasvatuse omavaheliste suhete niisugune sarnane korrelatsioon, mida vanasti räägiti kui mõnusat anekdooti Tartu Ülikooli üliõpilaste hulgas, aga näed, nüüd võid ka seda ajalehest lugeda, et seal muidugi kõikide vahel võib korrelatsiooni leida, aga seda kõige olulisemat ei ole ma leidnud üheski tekstis, mida ma siiamaani olen lugenud. See pettumus, mis võib nüüd tulla seoses sellega, mida lubati
valimiskampaania ajal ja see, mida me võib-olla ehk juba loeme mitte ainult valitsus koalitsiooni programmist, vaid ma ütleksin ka paljude ministrite nägudelt, on hoopis teine lugu. No, ma arvan, et teema on nagu selles mõttes põhjendatud, et kui sa kuu aega räägid ja iga päev tilgutatakse midagi, siis need ootused lähevad hästi kõrgeks. Kahtlemata. Sest mida te siis kuu aega arutate, kui lõpuks on see, et tuleb ümmargune jutt. Ja jääb vägisi mulle, et kipub siis ikkagi Eestis vaatamata väikse riigi mastaabile. Et inimesed, kes on tänavalt, jäävad sellest kõrvale. Ja see tunne, et minust ei hoolita. Või teine on see, et aga kuidas mina saaksin kas kaasa lüüa või kuidas mina saaksin selles osa. Nii et mulle tundub, et siin vaates neid ka erinevaid persoone, et selline kaasav ühiskond, et ega vist ei kipu hästi selle valitsuse näol tulema. Et pigem on see, et me teeme ära ja nüüd kui vaadata ka seda riigihalduse poole pealt, et tähtaeg vähemalt oli seal kirjas, eks ole, et 16. aasta keskpaigaks seadused ära teha, siis oleks väga tahtnud näha seda, mis probleeme lahendatakse. No sina oled ilmselt selle valdkonnaga suhteliselt hästi kursis. Mis sa arvad, millises staadiumis võiks olla vastavate seadusaktide ettevalmistamine? Et, no, kindlasti sa kuulud ka nende ekspertide hulka, kes oma vahel suhtevad. Et kas nendega on üldse tegeletud või usutakse nüüd tõepoolest, et tuleb niisugune imeminister ja osaministeerium, kes väl kiirelt kõik need seadusandlikud dokumentid ette valmistab, sest noh, me veel nii kaugel ei ole jõudnud, et ainult valitsus võtab neid vastu, nad peavad ikka riigikogust ka veel läbi käima. No ütleme nii, et regionaalalal on igal ministril on olnud oma statement või oma selline sõnum ja need sõnumid on vähem või rohkem jõudnud ka siis konseptuaalsete lahendusteni, tõsi küll nad pole läbi läinud ja teiselt poolt on ka teatud seadusandlik initsiatiive tehtud. No, ma olen küll mõne koha peal olnud ka väga hämmingus, et näiteks kui omavalitsused ühinevad, lastakse ühineda nii, et isegi ühiseid piire ei ole, mis on minu arvates päris naljakas, aga ju siis eesmärk pühendav abinõu. Et selles mõttes on tööd tehtud, aga ma veel kord küsiks ikkagi seda, et millisel konkreetsetest kriteeriumitest hakatakse seda tegema. Ja vaata, mulle tundub nii, et seda arvatakse, et teadlased või keegi teeb need kriteeriumid ära. Minu selge sõnum on see, et see on poliitiline otsus. Me just eelmises saates ka rääkisime, et riigireform ja igasugune selline korralduse ümber tegemine on osaliselt maailmavaateline. Ja no, mõneti on see, ma arvan, meil sellise koalitsioonivalitsuse probleem, et kui ma lugesin enne valimisi kõikide platforme, siis lubati kohe ära teha. Just. Siis kuu aega räägiti, et otsime ühisosa ja nüüd siis uues koalitsioonilepingus lubatakse töötada millegi nimel. Nagu, mis on nagu selline poliitika tagajärg. Mul on ühelt poolt see, et meil on selline valitsuskorraldus, selline, kus meil on koalitsioonivalitsus, aga ma arvan, teiselt poolt on meil ka väga tugev selline maailmavaatest ja ka ütleme Euroopa Liidu sellisest kontekstist tulenev selline võimaluste ja ootuste selline vastuolu. Et me küll mõtleme, et, no, et koalitsiooni läbirääkimist istutakse maha ja eelarve on nüüd nullis, on, et kust me saame siis hakata kirjutama, mis me teha saame. Ja, no, meil on teatud osa riigi eelarvest rohkem 10% on 7 aastaks paika pandud Euroopa Liidu toetustega. Lisaks on seal seadustega, et antud kulud, pensionid, haigekassa kulud ja edasi, mille üle nagu väga arutada ei ole. On, et peab seadusi muutma, mis on parlamendi ülesanne ja nii edasi. Et seega tegelikult see ruum midagi nagu täna kohe kiiresti teha ongi väga väike. Võib-olla see, et ongi nagu selline esimene lahendus, see, et me hakkame siis mõtlema mingisuguste korralduslike küsimuste poole. Aga nagu ma ütlesin, et need on alati sellised maailmavaatelised, siis on lihtne nagu väljapääs on mingisugused sellised sümbolid tekitada. Et kõik saavad väga hästi aru sellest, et kui elanike arv väheneb, et siis peaks ka ametnike arv vähenema. Kuigi või elanikkond vananeb, maksumaksjate arv väheneb, et siis peaks ka ametnike arv vähenema. Kuigi no, valdkonniti see dünaamik on ju erinev, et võib-olla õpilaste arv täna väheneb, 5 aasta pärast kasvab, pensionäride arv kasvab, haigete või olitsust vajavate inimeste arv kasvab, et igal pool ametnike arv ei saa väheneda. Et kuskil tekib ju nõudus palju rohkem avaliku sektori järgi, teisel kohast tõesti vähema järgi. Ja see tähendabki täna ütlemist, no, et kus me nagu enam ei ole nii palju vaja tegutseda ja kus me rohkem on, aga seda ei tehta. Et mõnes mõttes minule nagu jätab see mulje selline ala, et ametniku arvu vähendamine sellisest nagu arengumaalikust mõtlemisest.
kus nagu kardetakse oma poliitiliste nii-öelda konkurentide üle, et noh, jumala eest ei jäta nagu ruumi selleks, et keegi läheb nagu oma agendaga edasi või siis teiselt poolt ei usaldata siis oma sellist nii-öelda bürokraatiasüsteemi häid lahendusi välja mõtlema. Et ma kunagi sattusin Malaisias siuksesse nii-öelda valitsuse loodud linna siis, et noh, et siuke uus pealinn loodi, kus nagu ametkond kokku kogunes. Umbes sama või? No umbes sama ja seal tehti väga lihtsalt selle, see sümbol korraldati niimoodi, et seal oli peatänav, kus olid siis ministeeriumi hooned ja igale ministeeriumile anti hoone ja öeldi, et kui te tahate lisa ülesandeid, siis te peate ikkagi siia mai ära mahtuma. Et kui te tahate 100 inimest juurde võtta, siis te peate 100 inimest lahti laskuma. Sellepärast, et ei mahu lihtsalt ruumi ära või mai rohkem ära. Ja see on selline nagu mõneti nagu sümboolne selline nagu kastide loomine. Selle asemel, et sisuliselt arutada, mõelda, mis on nagu poliitika ülesanne, sisustada mingisugune visioon ühiskonnast, me nagu tekitame selliseid tehnilisi või sümboolseid barjääre. Minu jaoks on see natuke selline nagu lihtsale nagu teele minek, mille tagajärg on alati see, et me ei jõua võib-olla kõige kiiremini ja kõige paremini selliste sisuliste tulemustele. Võin üle kinnitada nüüd meie teadlaste ja ekspertide juttu, et võib-olla on niisuguseid vaatajad, kes arvavad, et noh, meie teadlased ikka tahavad kuidagi sellest vastutusest kõrvale hiilida, et ütlevad, et noh, poliitikud peavad otsustama. Et võin öelda, et nii on see ikka üldse kogu maailmas, et vaatasin järele ja seda on võimalik ka vastavalt websaidilt, mille üldpealkiri on Social Europe ehk Sotsiaalne Euroopa, vaadata ühte märtsikuist diskussiooni, mida pidasid siis oma vahel kolm, noh, praegu ilmselt maailmas ehk kõige kuumemad majandusteadlaste ja nime, need on kaks nendest on Nobeli preemia laureaadid Joseph Stiglitz ja Paul Krugman ja kolmas nendest on Thomas Piketty. Inimesed, kelle raamatuid olen ka mina lukenud ja ma ei ole majandusteadlane, esiteks nad rõhutasid, et nimetada majandusteadust mingisuguseks niisuguseks hüperteaduseks, millest kõik peavad lähtuma, et nemad majandusteadlasena absoluutselt sellega nõus ei ole. Eriti Piketty ütles, et ma tegelen ajalooga, ma tegelen sotsiaalpoliitikaga ja majandusküsimustega ja alles siis ma saan, noh, tunnen, et ma saan noh, juba mingisuguse pildi, et ma võin midagi prognoosida. Ja nii Paul Krugman kui ka Joseph Stiglitz rõhutasid, aga loomulikult on küsimus poliitilistes otsustes. Aga nüüd jätkame selle teemaga, et millised tegelikult siis need valikud, kui me räägime riigireformist ja unustame ära selle praeguse võimaliku valitsuskabineti ja võimalikud koalitsioonipartnerid, et mis te arvate, kuhu peaks olema see riigireformi teravik nagu suunatud, aga muidugi võtame siis ikkagi arvesse võib-olla ka seda neid rahalisi võimalusi, mis meie riigil täna on. Ja ka seda, et Euroopa Liit praegu väga lahkesti laenu jagab. Jätkame siit. No, eks siin on kaks aspekti, et ma arvan, et see põhimõtteline muutus on ikkagi, et teatud ressursid on ammendunud. Ja ma arvan, Eesti peaks ikkagi vaatama väga selgelt selle pilguga üle, et kui on see piiratus tulnud võib-olla teadmusesse rohkem kui varem, et mida teha siis teistmoodi. Aga kipub ikkagi olema, et püüaks ikka ekstensiivsete vahenditega ikka veel edasi minna. Et see oleks nagu üks teemade ring, mis muidugi haakub sellise Excel tabeliga, aga selge on see, et Excel tabel noh, elu ei saa, eks ole, lõpuks nii määrata. Nii et mul on ka oma kogemused, et mõned ettevõtted, mis peaksid olema Excel tabeli järgi võimatud, aga kuna inimesed teevad asju, siis on need osutunud võimalikuks Exceli tabelis läbi murda. Ja teine oleks see, et kui me vaatame ikkagi seda poolt, et inimpotentsiaal määrab, siis ma väga tahaks näha ja ka mitte ainult näha, vaid ka realiseeruks see, et inimesel tekis võimalus riigi ülesehitamises rohkem kaasa mängida. Sest ilmselt see pettumuse ring on ühelt poolt täis ja need, kes siis on eemale jäänud, et kas neid on võimalik tagasi tuua. Ja teiselt poolt, kui me räägime, et väljaränne on probleem ja talendid Eestisse koju, no võiks öelda, et talendid ükskõik kus kohas maailmas Eesti jaoks, et kas nad tahavad sellesse riiki panustada. Ja see eeldaks sellist uut tüüpi poliitilist kultuuri. Ja selle valitsuse puhul ma tahaksin näha, et
kui väga paljud on samad inimesed. Kas nad tõesti on siis nüüd oma eas järsku võimelised seda poliitilist kultuuri kuidagi teistmoodi vaatama. Ja need, mis konkreetselt tehakse, no nende üle saab siis arutada selle üle, kui need sammud on tehtud, aga praegu jääb vägisi mulle, nagu siin oli juttu, et me teeme ministeeriumite, ehk paneme majad ringi ja neid juhtimisalaseid lahendusi, kus teeme kastikesi, olles kunagi olnud ka sotsiaalministeeriumis nõunik, mul oli 7 varianti kastidest. Palun väga, iga minister tuli, näed, siin on need head asjad, aga mis on sisu? Et kas see sisu nagu tuleb siia juurde või tule? Et kui nüüd jääb ainult need kastide mängimine, no siis on see väga kurblooline, kuigi võib arvata, et kui teatud vastutus antakse otse ministri alla ja enamgi veel peaministri alla, siis noh, kui sealt ka läbimuret ei tule, siis mina ei kujuta ette, kus see tuleb. Erki, kas meil on riik ikka veel liiga paks? Kas me peame teda ikka veel õhemaks tegema? Sest nüüd minu meelest on ikkagi selgeks saanud, et kui räägitakse riigireformist, siis see enne kõike tähendab ikka veel põhjalikult ülevaatamist, et kas see ei annaks kusagilt kokku hoida. Ja, kindlasti osaliselt seda, aga ma arvan, et jällegi see küsimus, kas riik on paks või mitte, et seda saab vaadata kahte moodi. Üks pool on see, et sa vaatad nagu rahvusvahelises võrdluses ja siis sa saad aru, et näed, Eesti on niisugune suhteliselt normaalne või okei, niisugune keskpärane. Et ta ei ole ei oma eelarveliste kulutuste osas, kui me võtame neid nagu meie kogu sellise jõukusega, mis meil ühiskonnas on, ega ka ametnike arvu osas nagu väga suur. Et või nagu tohutult suur, et ta on niisugune Euroopa keskmine või isegi väiksem kui Euroopa keskmine. Ja teine pool on see, et mis maailmavaadet me nagu tahame oma, millisele maailmavaatele või sellisele nii-öelda ühiskonna arusaamusele peaks siis riik vastama. Ja mõne maailmavaate alusel ei ole riik kunagi liiga suur ja teise alusel ei ole ta kunagi piisavalt väike. Ja, et ma arvan, et täna, ma arvan, et selline nii-öelda efektiivsuse mõtlemine, see peaks olema selline nagu igapäevane nagu käitumismuster ühel poliitikul, ühel juhil, ühel ametil, et sa mõtled selle peale, et kas see, kui ma otsuseid teen, kas need on läbipaistvad, arusaadavad, kas ma olen piisavalt kaasanud ja kui ma mingisuguseid valikuid teen ja nende baasil, et kas ma siis alati mõtlen siis nagu riigi huvides kõige paremini või siis nii-öelda riigimehelikult. Aga lihtsalt võtta seda sellise nii-öelda eesmärgina nagu iseenesest, ma arvan, et see on nagu jällegi nii-öelda need ei ole kast, aga need on siuke ämber või kus tahad nagu vett välja visata või midagi sellist on, aga no miks sa seda teed? Et mis on sul see eesmärk, et kui sa tahad nagu, kui me Eesti seisukohalt vaatame, et siis meil on nagu ju Eesti arengu seisukohalt, meil on nagu kaks nagu sellist nagu nii-öelda dünaamikat või siukest arengut. Üks on see, kuidas Eesti nagu välismaailmaga hakkama saab ja teine on see, mis meil sees toimub. Et kui me välismaale vaatame, et siis meil juba eelmine valitsus pidi tänu siis Euroopa majandusolukorrale ja poliitilise olukorrale piima Jaapanisse müüma. Et me näeme, milliste väljakutsete ees me seisame, kui me tahame majandust läbi ekspordi arendada. Ja teine pool on siis kindlasti see, et me peame nagu vaatama nagu siseriiklikult. Et noh, et kui nagu enamus majandust ja enamus jõukust koguneb Tallinnasse, et siis kui me tahame näiteks majandust regioonides arendada või kuskil teistes kohtades, siis seal on see küsimus, probleem, lahendus võib hoopis teistsugune kui see, kui me tahame eksportida. Ja me peamegi nagu seda pilti nagu võimalikult mitmekesiselt nagu lahti mõtlestama, et mida me tahame täpselt teha, et kas me tahame, et meil on nagu selline Tallinn ja siis on selline nagu muuseum, nagu eelmine kord rääkisime. Teemapark ümberingi või me tahame, et meil oleks selline väga mitmekesine Eesti, aga mis siis nagu ühtsel jõul tegutseks siis välisturgudel. Ja selle teise jaoks ma arvan, et meil on nagu, nii mõlema jaoks on meil nagu sellist võib-olla sellisest avatumat valitsemist vaja, aga see võib tähendada nagu erineval viisil, et kui me räägime sellisest regionaalsest arengust, siis me räägime kodanike kaasamisest järjest rohkem, huvigruppide kaasamistest, vabaühenduste kaasamisest, vabatahtliku tööst on ju riigi valitsemisel. Kui me räägime sellisest maailma konkurentsivõimest ja edasi, et siis on väga olulisel kohal see, et me võtamegi nagu meil võeti piimatootjade mind Jaapanisse, et me suudame nagu igas valdkonnas, kus meil vähegi, me usume, et me suudame nagu kalli rahast midagi maailmale müüa, et me nagu võtame nagu loome sellised meeskonnad on ju, kus siis on poliitikud ja ettevõtjad koos ja mõtlevad siis ja ametnikud ja püüavad siis leida selle viisi, et kuidas me siis oma toote maailma viime ja siis suure rahakotiga ka tagasi tuleme. Aga noh, härrased, ma juhin teie tähelepanu sellele, et noh, kõikide nende ümberkorralduste jooksul, mida siin ka eelnevad valitsused on deklareerinud ja vähemasti üritanud osaliselt ellu viia, on meie kalli Eesti riigi kodanikond ja rahvastik oluliselt vähenenud. Ja kui me nüüd mõtleme sellele, et
et me jätkuvalt rõhutame seda, et ikka kõigepealt anname õnge ja kõik need muud toredad vihjed sellele, et ei ole see riik siin selleks, et teid poputada ja nunnutada, et vabatahtlike osa ilmselt nii politseinike kui ka tuletõrjujate hulgas peab veelgi rohkem kasvama, mis siis, et tuletõrjuja, kes on vabatahtlik, ei oma õigus näiteks üldse põlevasse maja siseneda, sellepärast, et tal puudub vastav varustus ja vastav kvalifikatsioon. See tähendab seda, et kui maja läheb põlema ja seal sees on liikumisraskustega inimesed, siis nad lihtsalt põlevad oma maja sisse, sest me oleme nii otsustanud, et meie ei hoolitse siin teatud kontingendi pärast. Muidugi ma utreerin, aga kogu aeg mul neid reformikavasid ja neid tuleviku vaatavaid arutlusi kuulates tekib see küsimus, aga kellega me seda üleüldse enam hakkame siin tegema ja ehitama ja organiseerima, kui meid järjest jääb vähemaks, eriti just seda tööjõulist elanikonda. Et jah, pensionäride probleemid ilmselt ainult süvenevad, sest et need arv protsentuaalselt kasvab, aga nii kaua, kui riigi poliitika, ütleme ka nende avalike teenuste ja selle turvatunde loomisel jääb nii tagasihoidlikuks, kui ta täna on. Miks nad peaks küll siia jääma? Mina muidugi ei lähe enam kusagile ja võib-olla teie ka ei lähe, aga väga paljud nooremad inimesed ütlevad, aga miks? Ma lähen parem Soome. Ma vaatan sealt televiisorist või internetist kaugemalt ja kõrvalt, kuidas teil siin läheb. Vaata, see on teema, mis on ka nüüd seal koalitsioonileppes, et kõigile võrdsed kätte saadavad teenused kõikjal. Minu arvates Eesti riik on küll nagu jõudnud sinna välja, mis küll poliitiliselt ole väga raske öelda seda, et tegelikult me oleme hakkanud tegema regionaaltasandil valikuliselt otsuseid. Ja see tuleb ikkagi ühelt poolt sellest, et asustustihedus, elanike arv, need on korrelatsioonis võimalustega. Ja nüüd on küsimus see, et millist ümberjaotusmehanismi me teeme, et kui palju siis Tallinnast peaks ümber jagama regioonidesse. Et see on tõepoolest teema ja teine küsimus on see, et kas me nende teenustega ei ole ühtepidi liiga kaugel läinud, kui me ütleme, et kõigile võrdsed kättesaadavused. Et võib-olla siin peaks ütlema, et me hoiame teatud väga olulisi punkte alles, on see siis näiteks maakonnakeskused, kus tõepoolest meil tagame need teenused kättesaadavuse, mida me ei saa tagada piirjäärsetes omavalitsustes. Ja teine on see, et ikkagi, mis need teenused nagu sisalduvad ja siit tuleb selline päris huvitav teema minu arvates, mida on ka vähe käsitlevad, et me räägime e-teenustest. Et kuidas need siis ikkagi hakkavad välja nägema, et me peaks vaatama siin seda maailma natukene mitmekesisemalt, et see Kõpuvalla näide on ju päris huvitav. Ma eile õhtu mõtlesin, et kui Kõpuvall teatab, et 10 päevaks uksed kinni, sõidame Itaaliasse vaatama, kuidas tehakse pastat või risotot, ma ei tea kumba. Pitsat. Naapolis pitsat. Naapolis pitsat. Ja siis pärast tuuakse see Pompei miljöösse, et kas see on tuhaalune selline muusium seal siis Kõpuvallas või on see kuidagi tuhapealne, ma ei tea. Aga mis ma tahtsin öelda, et see mõte selle üle, et aga mida tänapäeval see valitsemine tähendab? Et kui ma ise vaatan oma toimetamisi, et ei tähenda seda, et me peame töökohal olema. Ma võin seda kuskil oma asju ajada ka mujalt. Et ei ole nii päris üheselt aru saadav, et kas see Kõpuvald on siis nüüd võimekas oma asju tegema või ole. Et pigem oleks see huvitav väljakutse Kõpuvalla inimestele ja mina mõtlesin, et nad võiksid esitada selliseid järevalvese küsimusi, et kas minu huvid on seal kaistud, kui näiteks vallavalitsus on 10 päeva kinni. Et läbi selliste kodaniku initsiatiivide saaks proovida, kuhu nii on võimalik teatud teenuste osutamisega minna. Ma küll ei taha öelda, et loom katsed oleks kõige paremat, aga ise enesest saaks niimoodi mõelda, et võimalusi ka teisiti teha. No jah, see, et
digitaliseerimine ja e-teenuste üleüldiseks muutmine on praegu ka Euroopa Liidus teema ja meie endine peaminister praegu seda Euroopa Komisjoni asepresidendina vedamas, aga see on leidnud osade riikide poolt vastuseisu ja ma arvan, et mitte ainult sellepärast, et selle taga on mingisuguste firmade lobi, mis seal kindlasti ka on, aga ma arvan, et ka Eesti näitel ma võiksin vastu väita, et ma tean paljusid külasid, kus elab sellises vanuses kontingent, kes ütlevad, et nad ei tea internetist midagi ja nad ei õpi kunagi seda enam käsitlema. See tähendab seda, et kui me jätame nende vajadused tähelepanuta, et noh, võib-olla tõepoolest on seal siis külavanem, kelle toas on see arvuti olemas, nii nagu vanasti ka mitte igas taluperes ei käinud ajaleht, vaid olid mõned ja siis sõnumid jagati laiali nende poolt, kes luged oskasid ja ajalehte tellisid, aga mulle tundub, et noh, ma olen sinuga täiesti nõus ja ma arvan, et see oleks üks variant, aga kas me natukene noh, ei pane liiga palju lootusi sellele? Et ma tahan öelda seda, et asjad peab tasakaal olema. Yeah. Et kui oli juttu sellest päästeteenistusest, siis nähes seda, et tõepoolest, eks ole, teenus kaugeneb. See kaart, mis ilmus, oli päris kole, eks ole, kus 15 minutiga jõuab kohale ja siis on suured valged alad. Mm-hmm. No siis ütleme nende inimestele või teeme poliitika, et kõik need inimesed, kes elavad selle 15 minuti tsoonist eemal, me anname neile tulekusuti tasuta. Ehk me aitame, eks ole, konkreetselt teatud reaalsete teenuste tagamiseks ka reaalsete asjadega ja minu arvates see võib-olla päästab, eks ole, ühe-kaks maja, ka suur asi. Need, et selles mõttes peab neid vaatama kombinatsioonis. Ma arvan, et ma lisaks võib-olla siia kogu selle e-teenust sellise lähendamise juurde, et mõnes mõttes meil nagu selline debatt Eestis on natuke kinni võib-olla, nõetame seda siis kas eelmise kümnendi e-riigiks. Et tänapäeval me võime sellist e-teenuste või selliste nagu interneti ja tehnoloogiate vahenduselt arendatud teenuste puhul näha nagu väga palju võimalusi, kus inimene isegi võib-olla ei tea, et ta osaleb nagu e-teenuse tootmises nii-öelda või koosloome protsessis, nimetame seda niimoodi, kus näiteks meil nagu Eestis enamikele inimeste puhul nagu Tartu Ülikoolis teadused suudavad jälgida meie mobiilpositsioneerimisega, et kus me oleme, mis me teeme, mitte et nad ei saa meie personaalset infot, aga nad näevad, kus inimesed liiguvad ja selle info põhjal saab ühel hetkel hakata ennustama avalike teenuste vajadust, mis tähendab seda, et sul ei peagi olema nagu igal pool, igas kohas mingisugune universaalne ühtsetele standarditele vastav oote valmis avalik teenus, vaid et me saame kõuda, et suve ajal tuleb näiteks teatud mobiilsed kiirabiüksused või päästeüksused liigutada sinna, kus tehakse lõket ja käiakse rannas ujumas talvel kuskile Suusamäe lähedale, mida iganes või teiselt poolt näiteks, ma ei tea, hooldekodu teenused on ju. Et paljudes riikides on täna kasutusel mitte lihtsalt nagu me võime nimetada seda e-teenuseks või infotehnoloogia põhinevaks teenuseks, on lihtsalt pandud sensorid tubadesse, kus vanad inimesed, keda peaks hooldama või kellega midagi juhtuda, elavad ja siis saab jälgida, kas nad liiguvad tuas või mitte, kui mingi aja jooksul liikumist ei ole, saadetakse sinna mobiilne hooldaja vaatama ja nii edasi, aga see kõik annab võimaluse mõnes mõttes nagu targemini teenuseid korraldada. Aga noh, rahvaadvokaadina ma nüüd hiiatan, millal? Ütleme, et ma olen täna liikumispuudega vanem inimene ja elan üksinda ja noh, mul ei ole neid variante pakkunud oma valitsus, et ma saaksin noh, kusagil hooldekodus olla ja võib-olla ma ei ole, tahagi minna. Ja noh, on ikkagi veel terve rida asju, millega ma saan ise hakkama, aga noh, et ma saan aru küll, et see võimalus on olemas ja teostatav, et minu küsimus täna siin ja praegu on see, millal? Või on see, et noh, on meil, on kommunism, on horisondil ja noh, me elame selles lootuses, et ehk meie lapsed ja meie lapselapsed jõuavad selleni, aga noh, meie sattusime lihtsalt nende ülemineku perioodide aega, et ei väärtustata seda tööd, mida me nõukogude ajal tegime, ja nüüd ei väärtustata ka seda võib-olla väikest tööd või ka muud toetus, mida ma täna võib-olla veel suutsin pakkuda, et nüüd on lihtsalt öeldakse, et noh, te lihtsalt ei vedanud, meil on väga kahju, aga teate, me nüüd tegeleme siin muud asjadega edasi, noh, need, mis on perspektiivikamad. Et kas nii võib või kas nii saab?
No, tõenäoliselt mitte. Ma arvan, et see probleem, et kuna seda kõike saab, nagu väga paljuski võib-olla täna tulebki sellest, et meil on selline riigi ja siis teenusepakkujate, olgu see kohalikud omavalitsused või haiglad, kes iganes vahel selline nii-öelda regulatsioonide standardite rägastik, mis üritab kõigile nagu sellist ühetaolist maailma ette kirjutada. Me räägime küll miinimum nii-öelda standarditest ja nii edasi, aga see ei anna võimalust see, millest nagu sa enne just rääkisid, selliseks eksperimenteerimiseks, et vaatame, milline teenus, mis iganes tegevus meie nagu kohale sobib, siis nii võtame seda siis nagu need kohad, kus Jaan Tätte käib laulmas või vanasti käis, need kohtadel, et mis meile sobib ja mis meile mitte ja kuidas me ise suudame leida, et täna nagu on omavalitsustel nad kuurdavad, neil on selle jaoks väga vähe ruumi, sest neil ei ole oma ressursse, neil ei ole piisavalt ressursse, vabadust neid valitseda ressursse, et kõik üritatakse keskelt nende samade kastidega joonistada, nagu me enne rääkisime. Et võib-olla on nagu see küsimus tasakaalu leidmisel ongi siin see, et noh, et kuidas me siis saame sellise, et nii-öelda nimetame siis seda eksperimenteerimiseks või katsetamiseks on, et kuidas me saame siis oma tänases situatsioonis, mis on Eestis nagu üle omavalitsuste või üle regioonid väga erinev on, et kuskil on probleemiks see, et lasteaia kohti ei ole ja teistes on probleem see, et lapsi ei ole ja kohti on, et noh, et probleemid, see kontekst on niivõrd erinev, et kas me anname siis võimaluse selliseks mitmekesiseks nii-öelda arenguks siis üle riigi või mitte. Aga see on nagu selles mõttes huvitav teema, et näis, mis see uus valitsus nüüd teeb, et kas need teatud muutused tuleb lainetena. Tuleb suur laine, kõik ootavad, et nüüd tuleb ja siis selgub, et viis mind ka kaasa, eks ole. Et see on nagu üks pool, aga teine on see, et tõepoolest sellised nutikate käitumistega. Ja see eeldaks minu arvates veel ühte teemat, mida me väga ei ole arutanud, et kui targad on meie ametnikud. Sest vaata, me võime sinna ette otsa valida ju tubli poliitiku, kes on absoluutselt kõikide asjadega maailmas kursis, nagu nad ise arvavad. Poliitilise absoluutse kuulmisega. Absoluutse kuulmisega, eks ole. Ja nüüd, eks ole, keegi ellu viima. Et see on ka omaette teema, et kui me seda räägime, et kas riigi aparaat on suur või väike. No, ma ei tea, kuidas sa mõõdad seda. Ühtepidi vanasti oli lihtne, et panid musta mulla uniku ja võtsid labida ja ütlesid mehele, et aja laiali tulid ja vaatasid, et ongi labidaga laiali aetud. Aga täna, kus on väga palju tehnoloogilisi lahendusi, väga palju sellised ideedest välja kasvavaid lahendusi, eeldab seda ju, et ametkond suudab, tahab, on motiveeritud seda tegema. Kas teile ei tundu, et me oleme... See üldine politiseeritus ja erakonna politiseeritus ei ole mitte vähenenud aastatega, mida mina väga lootsin, et me suudame teatud asjades kokku leppida, et pole oluline, kas me oleme vasakpoolsed või parempoolsed või keskmised, et lihtsalt on mõned asjad, mis on riigi ja rahva seisukohalt olulised, et see poliitiline võitus ei ole mitte vähenenud, vaid ta aiva võtab üha rohkem hoogu ja jõuab nüüd ka väikestesse omavalitsustesse, et kas see aitab meid nendele lahendustele lähemale? Vaata, võib-olla siin võiks siis üldisemalt öelda, et äkki on väärtuste kriis. Just. Äkki on väärtuste kriis ja see, et oma küünet on ikka omale kõige lähemal, kipub vist ikkagi olema, mida ma ka enne mainisin, et väga tahaks ju näha, et see valitsus on kasvanud välja meie hulgast. Just. Ja nüüd oli katse. Tuli ju kaks sellest uut seltskonda. Ja ma pean seda väga heaks, et nad tulid, sest need inimesel oli oma valijaskond taga ja nüüd nad saavad esineda, toimetada ja saavad ka harjutada, eks ole, kuidas sellises situatsioonis toime tulla, kui sul endal võib-olla mõtted ei ole sellised, mida naabre pakub ja kuidas seda dialoogi teha. Nii et selles mõttes on see kõik väga positiivne. Aga teise poolt nüüd see, et see omakasu näitab ka seda, et ega seda... poliitilist nagu eliiti juurde tulnud ei ole. Ja see oli ka minu arvates väga huvitav, kui vaata neid inimesi, kes on tulnud, et kas tõesti siis enam ei ole kedagi nooremat sinna panna või noorus on kõik, noorus võib-olla ei ole oluline, aga kas ei ole uusi inimesi panna? Et kui öeldakse, et pikad pingid. Ei ole. Et see eeldaks seda, et mis siis nende inimestega nüüd siis toimub. Nüüd nad on paremaks, targemaks, juhivad meid. Ikka vist endiselt. Et see on küll teema, mis viib, et kuidas see kodaniku ühiskonna tegelik sisu realiseeruks läbi võimul olemise. Nii et nüüd jääb ainult neil esialgu või see koalitsioonileping teha, näidata, kuidas seda opositsioonist saab teha, mis on ka väga huvitav eksperiment. Aga igal juhul
tahaks küll jah näha, et see võim kohtadel no, saaks nagu selles mõttes rohkem otsustust juurde ja ma loodan väga, et see haldusterritoriaalne reform ka seda võimaldab. Aga küsimus, et teatud kohtades on see juba nii õhukeseks läinud. Võtame kas või volikogu liikmeid. No ei ole enam volikogu liikmeks tahtjaid. Järelikult me peame, eks ole siin midagi ümber mõtlema, tegema ja Eestis on ju näide, kus omavalitsuse volikokku on saanud null häälega, isegi ennast ei usaldata. Et no, kui sa ütlesid selle nagu väärtuste kriisina, ma arvan, siis suures pildis võib natuke nagu laiemalt vaadata, et kui me vaatame need erakondi, kes oma vahel siis nagu opositsiooni ja koalitsiooni lähevad ja enne kõik need vanu erakondi, kes siis ka kohalikes omavalitsustes need võimu ümber jagavad. Et see, mõnes võttes, noh, eks kohalikes omavalitsustes võib-olla valmistutakse presidendi valimisteks ja tehakse kokkuleppeid või mida iganes. Aga kui vaadata neid nagu sellises maailmavaatelises pildis, noh, et maailmavaade kui selline väärtuste selline vihmavari või midagi sellist, et siis nagu lihtsustatult võtta üks ja viska teist, et nagu meil ei ole selliseid nagu väga tugevaid selliseid maailmavaatelise erinevusi, mis tõttu selline võimuvõitlus ei ole ju mingisuguste ideede põhimõtete peale, et täna nagu nendel valimistel nagu kõik enam-vähem eeldasid mõnes mõttes, et kui sotsid nagu tahavad võimule saada, siis nad oma astmelisest tulumaksust loobuvad kõigepealt ukse taga juba mõnes mõttes, et meil ei ole selliseid nagu suuri selliseid erisusi erakondade vahel, mis tõttu nagu tahes tahtmata jääbki selline nagu personaalse võimu ja positsiooni hoidmine nagu kõige huvitavamaks tegevuseks mõnes mõttes ja see koalitsioonileping on selline, et jätkame ja arendame ja töötame selle nimel ja nii edasi, et sa ei peagi nagu mingisuguseid lahkelisi ületama tegelikult. Võimalik, et see ongi aeg nende erakondade jaoks tegeleda sisekaemusega. Noh, reeglina soovitatakse seda kerge irooniaga nendele, kes on jäänud opositsiooni, aga mulle tundub, et seekord vähemasti kaks vähemat venda selles valitsuskoalitsioonis peavad hakkama ka selle sisekaemusega tõsiselt tegelema, sest noh, mulle ka tundub näiteks, et mitte kõikidel sotsiaaldemokraatidel ei ole sellist ettekujutust, et noh, otse loomulikult me võiksime näiteks ka niisugusesse valitsuskoalitsiooni kuuluda, millel on näiteks niisugune leppe projekt, et nende arv ei ole väga väike ja ma saan aru, et ka Isamaa ja Respublika Liidus on neid arvamusi palju rohkem erinevaid, kui võib-olla see koalitsiooni läbirääkijate laua taga välja paistab. Et võib-olla siis hakkab nõnda moodi, et kõigepealt peab tekkima see vajadus selgepiirilisema maailmavaatelise poliitika järele enne kõik erakondades. Ja noh, siis võib-olla jõuab see ka valitsusse. Nii kaua ka valitseb reformierakond. Mulle tundub. Aga vaata, kas see ei võiks niimoodi mõelda, et tegemist on olukorraga, kus me oleme jõudnud siis sellisesse situatsiooni, et õpin tegevuse käigus. Mm-hmm. Maailm on keeruline, õpime tegevus käigus. Et mulle tundub küll, et see on ka siuke võib-olla laiemat teemat väärib, et kui kaugele me ette vaatame. Eks ikka strateegiline etteplaneerimine ja olemasolevate hetkeprobleemide lahendamine. Et ma oleks eelanud küll väga seda, et see uus koalitsioon peale kuuajalist läbirääkimist tegelikult näeb ka suhteliselt strateegiliselt ette, mitte ei lahenda oluprobleeme. Aga vaadates nüüd jälle ka parteisiseselt, oluprobleemid lepime kokku, lahendame ära ja see pikaajaline perspektiiv jääbki ära, kuna veel siia tulevad ka persoonid. Siit võib olla parteidel ikkagi selge mõttearendus ka sisekaemuse korras, et millised me tahame olla 5 aasta pärast. Mitte ainult see, et täna saime kokkuleppel, saime võimule väga lahe. Aga seda ei ole ka väga kuulnud, kuigi nüüd valimises ei ole ka väga palju mööda läinud. Kõige lihtsam oleks võtta eesmärgiks, kui Eesti on Euroopa Liidu eesistuja, et milline me siis tahame välja näha. Aga sinna täna see on muutunud jälle selliseks, mõnes mõttes selliseks bürokraatlikuks asjaajamiseks, et ametnikud peavad siis välja mõtlema, et kuidas aastal 2018 Euroopat juhtida, aga et sellist nagu laiemalt ühiskondliku debatti või sellist nagu arutelu selle üle ei ole. Ja see sama nagu viie aasta pilt tulebki, ma arvan, osalt sellest, et meil nagu selliseid maailmavaade on nagu sarnane, et siis 5 aasta pärast ongi see, kuhu me jõuame, et vaadake natuke minevikku ja siis te näete, kuhu me 5 aasta pärast jõuame. Siuke nagu mõneti nagu selline sotsiaalteadlaste probleem, et me vaatame minevikku ja üritame ennustada tulevikku, siis on ju, aga mõnes mõttes on nagu ka erakonnad võib-olla nagu jätavad samasugust kuvandit, et
meil on nagu nii suur CV taga on ju või siukene elulugu, et vaadake, mis me teinud oleme ja samal ajal nagu politoloogid ütlevad, et noh, et selline sellises situatsioonis, kus meil on 6 erakonda või valitsus või parlamendis ja kolme liikmeline koalitsioon, et siis see ongi selline 2 aasta valitsus. Et noh, võib ka öelda, et võib-olla siis ei tahetagi nagu täna või ei ollagi, mõeldaks samamoodi, et ei olegi vaja mingit pikka pilt, nagu pilti teha, et teeme nagu 2 eelarvet, et siis vaatame, et noh, et kellega me edasi mängime, sest siis tuleb järgmisteks valimisteks valmistuda ja vahepeal vaatame, mis saab Keskerakonnast ja kas Artur Talvik on ikka vabamees või erakondlaseks muutunud, et äkki saame midagi ümber mängida ja nii edasi. Parim liigima ratsutaja. Ja teine aspekt veel, mis on hästi huvitav ka, et me ikkagi vaatame jälle seda infrastruktuuri põhiselt. No, mis on Eesti 100. aasta juubeli vaja tähistamiseks? Igasse vähegi kandvasse keskusse lipu väljak. No, ma saan aru, et see on liikri kampaania ja kuskil tuleb kuuski istutada, aga ma arvan, et väga oluline oleks see, et omavalitsused ise ütleksid, et tead, meie keskuses see lipu väljak. Aga nüüd me teeme siis riiklike kampaaniaid ja püüame nagu kompenseerida mingit puuduolevaid asju, mida võiks ka koha peal algatada. Nii et selles mõttes see tasakaal jälle, et noh, mis see kohalik asi on ja mis see riigi asi on. Nüüd me siis ehitame riigi poolt igasse kohta lipu väljaku, ütleme, et Vabariik 100. Väga tore. Saate lõpetuseks küsima Riivo Noorkõivu ja Erki Karokast väga lihtsa küsimuse. Kaua see koalitsioon võiks kesta? Väga karm küsimus, ütleks niimoodi, et paistab siiski, et võimul olemise tahe on suurem võib-olla kui ära tegemise tahe. Nagu ma enne ütlesin, politoloogid on ennustanud, et 2 aastat sellises situatsioonis sellisele kooslusele, aga noh, me kunagi ei tea, mis võib juhtuda väljaspool Eesti piire, kas Euroopa Liidus, Euroopa majandusega või välispoliitiliste küsimustega ja nii edasi, et võib-olla kannatakse edasi või võib-olla tõesti. Selgub nüüd, et volikogud võtavad siis nii-öelda koalitsiooni läbirääkki, et nüüd kratist kinni ütlevad, et nüüd tuleb hakata asju ära tegema ja võib-olla juhtub nagu, mitte nii nagu meil on minevikus olnud, aga et tuleb hoopis teissugune tulevik, et tahaks loota, aga tõenäosus ütleb, et 2 aastat või sinna kanti. Selge. Nii et head vaatajad, sellega me selle saate lõpetame. Järgmise saate ajal oleme me juba targemad, aga ikkagi see vana ütlus, et lootus sureb viimasena ja loodame siiski kõige parematele variantidele. Kevad võtab järjest rohkem, kogub jõudu ja saame kõik oma käed mullaseks teha ja saame igaüks lõppkokkuvõttes ka oma külas, oma linnaosas ja oma riigis. Rohkem kaasa rääkida, kui me ikkagi tunneme, et asjad ei lähe päris nii, nagu me oleme siiamaani lootnud ja tahtnud. Nii et elame veel ja kohtumiseni.